Anai dong hiăp tơlơi Jrai. Anai dong hiăp tơlơi Jrai. Pông liu kơkuh kơ abih bang phung djuai ania khăp hăm ƀô̆ eng kâo djŏp anih anŏk. Mông anai ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀô̆ eng, ƀiădah amăng lơ 7 blan 5 thun 2022. Tui anŭn mông anai ƀiădah kâo hmâo hăng tơlơi phrâo hiam kơ tơlơi truh ană ƀôn sang kơ ƀing ta, ơ met wa ayŏng adơi, mông anai kâo kiăng pơdŏng đĭ hăng tơlơi pơhiăp anai truh kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta kiăng thâo krăn, laih anŭn Yuan klin tŭ ngă sat tŭ juă ană ƀôn sang kơ ƀing ta ră anai. Ơ met wa ayŏng adơi, ƀiădah anŭn kơplah mông ha hrơi rơgao tăm brơi. Ƀiădah anŭn gah tơring plơi Čăm, plơi Hluh, laih anŭn hmâo công an chính quyền Đảng Cộng sản Việt Nam, xã Ia Grăng, laih huyện Ia Grai, tỉnh Gia Lai. Ƀing ñu hmâo mơi ƀing ană ƀôn sang kơ ƀing ta nao pơ să. Laih anŭn nao taih gơ̆ pơ să, laih anŭn pơgŏ gơ̆ lui tơlơi đaŏ, laih anŭn brơi gơ̆ kĭ, laih anŭn brơi gơ̆ kiăng pơdơi, ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀô̆ eng. Ƀiădah hăng tơlơi anŭn mơ̆n, ƀing Yuan klin ngă ră ta ră anai ƀu hmâo sa tơlơi rơngai met wa ayŏng adơi. Ƀing ñu tŭ ngă nanao hăng tơlơi tŭ juă, ngă sat kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta djŏp anih anŏk. Tui anŭn met wa ayŏng adơi khăp ƀô̆ eng, ƀiădah mông anai, anăn ƀing pô công an Yuan klin ñu hmâo mơi kơ phung djuai ania ta ră anai lĕ, gah plơi Hluh, ƀing công an xã Ia Grăng, huyện Ia Grai, tỉnh Gia Lai mơi. Laih anŭn gah plơi Hluh lĕ, Thắng, Kôl, laih anŭn Rek, Heng, Hiu, Kin, Amarin, plơi Pŏng, ƀiădah dŏ anai plơi Hluh. Tui anŭn met wa ayŏng adơi khăp ƀô̆ eng, ƀiădah anŭn ha hrơi rơgao ƀing công an huyện Ia Grai, xã Ia Grăng, mơi nao ƀing gơ̆ ba nao pơ să, laih anŭn pơgŏ gơ̆ lui tơlơi đaŏ, laih anŭn phak gơ̆ yua tơngan, laih anŭn lŏm ta ƀing kơnuk kơna Yuan klin ñu ngă kơ ta ră anai. Ơ met wa ayŏng adơi, ta hmư̆ hăng tơlơi anai ta rơngot biă mă kơ abih phung djuai ania kơ ƀing ta djŏp anih anŏk. Laih tŏ tui, gah xã Ia Grăng mơ̆n, huyện Ia Grai, tỉnh Gia Lai. Laih anŭn ƀing công an xã Ia Grăng ñu hmâo mơi dua čô, laih anŭn Sin, Sao, laih anŭn gah plơi Čăm. Tui anŭn met wa ayŏng adơi khăp ƀô̆ eng, ƀiădah mông anai lu ƀing phung djuai ania kơ ƀing ta dŏ gum djru gah phung Yuan rŏh, Yuan klin. Samơ̆ ƀu thâo hluh ôh phung Yuan klin, phung rŏh ñu ngă kơ ƀing ta rĭm hrơi rĭm mlam. Tui anŭn met wa ayŏng adơi, ta hơdip ƀiădah pơpă anih anŏk ta nao ta khŏm tơgŭ đĭ, laih anŭn kiăng lăng glaĭ ană ƀôn sang kơ ƀing ta ră anai. Lu mơnuih ƀiădah anŭn đuaĭ nao gah čar rơngiao ñu wơr laih hăng tơlơi phung djuai ania kơ ƀing ta dŏ lăm tơlơi tơnap tap. Ƀiădah lu mơnuih ñu dŏ hăng tơlơi hơ̆k mơak laih, pơ phung pơ čar Mi, ƀiădah čar Prăng, pơ čar Canada, pơ čar Finland. Samơ̆ ñu ƀu thâo ôh, phung djuai ania kơ ƀing ta mông anai arăng tŭ ngă sat nanao, rĭm hrơi rĭm mlam. Abih phung djuai ania kơ ƀing ta ră anai, ƀiădah kâo hmâo mă laih amăng klăm tăm brơi. Gah plơi Čăm dua čô, gah plơi Hluh hmâo pă, rơma, năm čô, ƀing công an iâu tăm brơi. Tui anŭn mơ̆n, ƀiădah ƀing gơ̆ ƀu hmâo ngă soh hơget ôh met wa ayŏng adơi. Gơ̆ kơnơ̆ng đaŏ Ơi Adai, gơ̆ kơnơ̆ng hyu laih ră ruai tơlơi phrâo hiam. Gơ̆ hmâo ngă soh mơnơ̆ng hơget ôh, samơ̆ hiư̆m pă kơnuk kơna Yuan klin ngă tơnap kơmơi kơ phung djuai ania kơ ƀing ta ră anai. Tui anŭn ƀing ih ƀuh laih čơmơ̆ng čơdơ̆ng đưm đă ră hlâo laih truh ră anai ƀu hmâo tơlơi pơdơi ôh. Ƀing Yuan klin ñu ngă sat tơlơi đaŏ kơ ƀing ta. Tui anŭn ƀing ñu laĭ, tơlơi đaŏ ƀing ta hmâo tơlơi rơngai, tơlơi đaŏ ƀing ta hơ̆k mơak, tơlơi đaŏ ƀing ta dŏ hiam klă, samơ̆ ƀu hmâo met wa ayŏng adơi. Mông anai, tơlơi đaŏ kơ ƀing ta dŏ lŏm ta hăng arăng tơlơi tŭ juă kơ phung Yuan klin ngă kơ ta. Samơ̆ ơ met wa ayŏng adơi, tŏ tui, kâo kiăng ƀing phung djuai ania kơ ƀing ta, laih anŭn tui pơdah kơ tơlơi ƀing Yuan klin ngă sat kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta truh ră anai. Samơ̆ abih bang kâo ƀuh laih hăng tơlơi ƀing phung ană Jrai djuai ania kơ ƀing ta mă bruă. Ka ƀu thâo djơ̆, ka ƀu thâo glông met wa ayŏng adơi. Kơnơ̆ng pơsua tơdruă, laih ngă sat kơ ană ƀôn sang thâo, samơ̆ pơđĭ ai kơ phung djuai ania kơ ƀing ta ka ƀu thâo met wa ayŏng adơi. Mông anai, kâo đŏk brơi kơ anăn ƀing ta. Laih anŭn ƀing ta thâo hluh, yua dah ƀing Yuan klin tŭ ngă sat kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta ră anai. Abih bang bruă ƀing ñu ngă ƀu hmâo sa mơta ta hmâo tơlơi tui ôh. Ta laĭ kơ ƀing ñu, ƀing ñu taih ta. Ta nao jơnum ƀing ñu taih ta. Bruă hơget ta ngă ƀơi anăp ƀing ñu ƀu hmâo tơlơi hơget ôh met wa ayŏng adơi. Mông anai, kâo iâu pơthưr kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta. Ƀiădah anăm ƀing ta huĭ ôh kơnuk kơna Yuan klin. Tơdah ƀing arăng ngă sat kơ phung djuai ania kơ ƀing ta pơ čar Việt Nam, brơi ƀing ih pơdah. Ƀing ih tui pơr. Ƀu djơ̆ pơr kơnơ̆ng kơ phung djuai ania ta hmư̆ ôh. Ta pơr anai brơi kơ abih bang phung djuai ania wơ̆t hăng abih bang čar rơngiao ñu hmư̆. Laih lăm YouTube kơ ta. Tui anŭn lu mơnuih ƀu thâo phê pho, lu mơnuih ană Jrai ƀai ta ñu ƀu thâo yua Facebook, yua Twitter, yua YouTube. Laih anŭn ñu dŏ ñăt kret. Arăng Yuan klin taih ñu, ñu dŏ ñăt kret. Yuan klin pơgŏ ñu kơ tơlơi đaŏ, ñu dŏ ñăt kret. Yuan klin mă ñu pơsă ñu dŏ ñăt kret. Hiư̆m pă lĕ, tơlơi pơmĭn kơ ƀing ta. Đưm đă ră hlâo dih wĕ, ta mlŭk mgu. Samơ̆ ră anai ta pŏk laih, ta ƀuh rơđah laih. Laih lu phung djuai ta nao čar rơngiao laih. Samơ̆ mông anai gơmơi pơr. Ƀiădah gơmơi pơr kiăng abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta thâo krăn anăn ƀing ih ngă, arăng ngă sat. Tui anŭn tơlơi yôm phăn kơ ƀing ta. Tơdah ƀing ih ƀu hmâo đaŏ Ơi Adai arăng pơdjai, arăng pơdjai mơ̆n. Tơdah ih đaŏ Ơi Adai kơ Hội Thánh Tin Lành miền Nam Việt Nam, arăng kiăng ngă kơ ih ăt tŭ ngă mơ̆n. Mông anai, ƀing ñu huĭ tơlơi đaŏ sĭt met wa ayŏng adơi. Ƀing ñu huĭ ta hmâo mă glaĭ lŏn čar phung djuai ania kơ ƀing ta. Tui anŭn mông anai ƀrư̆ hrơi ƀrư̆ phung djuai ania ta lu laih pơ čar rơngiao. Ơ met wa ayŏng adơi. Ƀiădah sa hrơi, ƀing gơmơi abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta či pơr glaĭ pơ čar Việt Nam. Hrup anŭn mơ̆n, mông anŭn, ama ƀu thâo krăn amĭ, amĭ ƀu thâo krăn ayŏng, ayŏng ƀu thâo krăn adơi, adơi ƀu thâo kiăng tơhmua dơ̆ng tah. Mông anŭn lĕ, hlơi pô, anŭn lĕ ñu pô yơh. Ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng. Mông anai rơnŭk, giăm đôč laih. Giăm đôč anŭn hơget lĕ. Tơlơi blah wang sa hrơi tơdơi prŏng. Tơlơi kơđi čar, ƀiădah tơlơi rŭng răng pơ anăp dih či prŏng. Ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng. Ƀiădah mông anai, ƀing ih dŏ huĭ nanao kơ phung roh kơ ƀing ta, ƀing ih ča huĭ, ƀing ih ča djai. Ƀing ih ča huĭ tơlơi đaŏ kơ ƀing ih tui gưt yang sat, ƀing ih ča huĭ tơlơi đaŏ kơ ih, ƀing ih či răm rai tơlơi đaŏ kơ abih bang phung djuai ania kơ ta pô. Ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng. Ƀing ih dŏ lăm tơlơi tơnap tap, samơ̆ hăng mơneč pơdah bĕ tơlơi yang sat, ngă sat kơ ƀing ih, tơlơi Yuan klin, phung roh kơ ƀing ta dŏ ngă tơnap kơ ƀing ta. Mông anai ih ƀuh laih, lăm čar rơngiao, ñu ƀu hmâo pơgŏng ƀiădah ñu hmâo ană kar kơna Yuan pia ană kơm ôh. Ñu hmâo găn, ñu hmâo hơget ôh. Arăng tui ngă abih. Ih ƀuh Tổng thống Joe Biden, ƀiădah Tổng thống Donald Trump, Tổng thống ană pô anai pô adih arăng tui kĕp rup, arăng tui ngă abih bang bruă. Arăng ƀu laĭ ôh bruă anŭn. Samơ̆ hăng tơlơi pơhiăp djơ̆, arăng tui mă tŭ ư. Samơ̆ mông anai, hơget lĕ phung djuai ania kơ ƀing ta soh hăng Yuan klin lĕ, tơl ƀing ñu mă taih ƀing ta, tơl ƀing ñu ngă sat tơnap tơlơi đaŏ kơ ƀing ta rĭm hrơi rĭm mlam, ơ met wa ayŏng adơi. Laih lu mơnuih ka ƀu thâo krăn, lĕ Yuan klin hiam klă mơngai, samơ̆ tui anŭn mông anai kâo ƀuh hăng tơlơi rơngot hning kơ ƀing ta lu biă mă. Samơ̆ ơ met wa ayŏng adơi mông anai brơi ƀing ih gir run, anăm tui kơ Yuan klin ôh, yua Yuan klin kiăng pơdjai kơ ƀing ta rĭm hrơi rĭm mông. Samơ̆ mông anai ơ met wa ayŏng adơi, ƀiădah kâo kiăng pơtă brơi kơ phung plơi Čăm, plơi Hluh. Laih tơdah hăng tơlơi truh ƀôn sang ƀing ta brơi ƀing ih pơdŏng đĭ, hăng tơlơi pơhiăp brơi kơ kâo wơ̆t kơ abih bang phung djuai ania ta pơkŏn. Kiăng thâo hluh ƀing Yuan klin dŏ ngă sat kơ ƀing ta. Tui anŭn mơ̆n lu mơnuih, ƀiădah ñu ƀu tin ôh hăng tơlơi pơhiăp kâo. Ƀiădah lu mơnuih, ñu ƀu thâo huĭ ôh hăng tơlơi Yuan pơdjai kơ ñu, samơ̆ ơ met wa ayŏng adơi. Brơi ih pơmĭn. Tơdah gơmơi ƀu hmâo pơr nao pơ anai tơdih lŏn čar Việt Nam ñu ƀu hmâo rŭng răng ôh. Tơdah gơmơi ƀu hmâo pơr, ƀu hmâo pô lĕ ñu thâo ôh. Tui anŭn mông anai gơmơi tơgŭ đĭ, gơmơi pơr đĭ, djŏp anih anŏ kiăng thâo hluh, thâo krăn Yuan klin dŏ ngă sat kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta. Samơ̆ anăm ih anăm laĭ ôh, laĭ gơmơi ngă YouTube ƀơ̆ng prăk tui anai tui adih. Kơ ih anăm laĭ ôh, gơmơi ngă tui anai kiăng hmâo hơget gơmơi. Mông anai kâo pơyơr tơlơi hơdip kâo pơr anai kâo kiăng đĭ ai kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta, kiăng thâo hluh bruă cộng sản ñu ngă pơdjai ƀing ană Đêga kơ ƀing ta tơlơi rơkŭt hơgŏm. Tui anŭn mông anai ih ƀuh ƀing công an huyện, công an tỉnh, công an trung ương ñu kiăng duah mơnuih kiăng pơdjai kâo. Samơ̆ kâo jao kơ Ơi Adai, mơnuih sa kâo kơnang kơ Ơi Adai, mơnuih dua kơnang kâo pô abih bang lĕ kâo ƀuh tơlơi hơdip kâo ră anai. Tơdah kâo djai gê djai kơdih, yua kơ kâo pơhiăp laih. Rơngiao mơ̆ng tơlơi djai hiam klă, ƀing cộng sản yơh pơdjai kâo kơnh kơ ih dŏ lăng met wa ayŏng adơi. Samơ̆ mông anai kâo pơyơr tơlơi hơdip kơ kâo pơhiăp, kiăng pơđang đĭ hăng tơlơi Yuan klin ñu tŭ juă ngă sat kơ ană ƀôn sang, laih pơčai amăng tơlơi rơkŭt rơkơm. Tui anŭn met wa ayŏng adơi, tơdah ƀing ih huĭ, bruă kơ ih čang rơmang ƀu hmâo ôh. Tơdah ƀing ih lil, ih či pơrăm pơrai kơnuk kơna, laih anŭn ană phung djuai Dêga kơ ƀing ta đôč. Lu mơnuih dŏ pơ čar Mi, lu mơnuih dŏ pơ čar, pơ tač rơngiao, samơ̆ ƀu khĭn hiăp met wa ayŏng adơi. Mông anai kâo hiăp, kâo hiăp Jrai, samơ̆ hmâo mơnuih thâo Mi, kâo hiăp Yuan, hmâo mơnuih thâo Prăng, kâo hiăp lu mơta, ƀiădah anŭn hmâo mơ̆n pô mơnuih thâo dịch kơ ƀing ñu. Samơ̆ mông anai ơ met wa ayŏng adơi, tui anŭn kâo kiăng pơtă brơi kơ ƀing ta kĕ phĭ đĭ hơtai, laih anŭn abih bang bruă ta gir run, anăm lui tơlơi đaŏ kơ ƀing ta, Ơi Adai lĕ tơlơi đaŏ kơ ƀing ta sĭt. Samơ̆ mông anai ơ met wa ayŏng adơi, ƀiădah amăng hrơi anai, kâo kiăng pha brơi kơ ƀing ta amăng hrơi tŏng tui anŭn đôč, samơ̆ tơlơi truh, laih anŭn hning pô hmâo tơlơi truh ră anai. Mông anai hơ̆k mơak kơ abih bang phung djuai ania, met wa kâo khăp hăng ƀu eng bơni lu.